Зоной дулаахан үдэшэ театрай талмай дээрэ оперын дуу сэгнэдэг зоной болон хари гүрэнэй аяншалагшадай анхаралда Буряадай мэдээжэ дуушад тоглолто дурадхаа. Дэлхэйн сонгодог классик музыка, Буряадын нэрэтэй композиторнуудын гоё гоё хүгжэм музыкатай гоё дуунуудые хүргэжэ, туйлуулхын түлөө театрын солистнууд иигээд энэ гоё тоглолтые мүнөөдэр бэлдээд, дуулаад. Тоглолто болохо тухай соносхол дуулаһан зон, ажалай удаа гэр тээшээ ябажа байһан ажаһуугшад зүжэгшэдые дулаанаар угтан абажа байгаа. Гоё. Мүнөө залуу иимэ гоё дууладаг зонууд бии болоо ха юм бэ, певцы. «Минии Буряад орон» гэһэн энэ тоглолто Буряадай элүүрые хамгаалгын яаман Буряадай соёлой яамантай хамтаран, хүн зоной бэеын энхэ элүүр байдалда зорюулан эмхидхээ. Бэлдэжэ байнабди, Баяр Дондоковой «Дүүрэ эреэхэн» табигдахань. Буряадай опера болон баледэй театр шэнэ хаһадаа бэлдэжэ эхилэнхэй. 87-дохи ээлжээтэ хаһань августын 29-дэ «Эреэхэн» зүжэгөөр нээгдэхэ. Гэрэлма Жигтылмиева, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.